Lihat teman-teman, ada mainan hanyut lagi. Mainan alat berat lagi teman-teman. Halo teman-teman, seperti biasa kakak akan menunggu mainan yang hanyut teman-teman. Temenin kakak ya. Wah, masih lama enggak ya mainannya? Ayo teman-teman. Wah, lihat, sudah muncul mainannya teman-teman. Mainan apa ini teman-teman? Wow, sepertinya ini dump truck teman-teman. Warna hijau toska dan biru teman-teman. Banyak airnya, kita masukin plastik. Oke, kita tunggu lagi teman-teman. Sambil nunggu ya. Wow, lihat teman-teman, udah muncul lagi mainan. Wow, alat berat warna orange teman-teman. Wow, keren. Merek cat. Wow, kita masukin plastik. Oke teman-teman, let's go. Kita tunggu mainannya. Perhatikan baik-baik. Wah, lihat, sudah muncul lagi warna merah teman-teman. Mainan apa itu? Wow, sepertinya ini mobil keren teman-teman. Warna merah. Wow, mantul. Oke, langsung masukin plastik. Kita tunggu lagi seperti biasa. Bang. Lihat teman-teman, lihat. Apa itu? Warna orange teman-teman. Wadidaw, alat berat lagi. Ini adalah alat berat bulldozer teman-teman. Wow, keren. Langsung saja teman-teman, kita masukin plastik hitam ini. Kita tunggu lagi teman-teman. Masih lama enggak ya? Ayo dong teman-teman. Kalau teman-teman menemukannya, kasih tahu kakak, oke? Wow, lihat mainannya. Menemukannya lagi. Lihat, lihat, lihat. Itu lihat. Wow, keren. Sepertinya ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wow, mantul ya. Mobil damkar warna biru dan merah teman-teman. Mainan hanyut. Oke teman-teman, kita tunggu lagi ya. Sampai banyak ya. Wow, lihat. Lihat teman-teman, ada mainan hanyut lagi. Mainan alat berat lagi teman-teman. Bulldozer warna orange. Wow, mantul. Oke teman-teman, kita tunggu lagi. Wow, lama sekali. Wow, kalian sudah melihat nggak teman-teman? Lihat, sepertinya dia di dalam. Wow, muncul. Wow, bulldozer warna kuning teman-teman. Wow, kakak sudah pegal sekali, sudah capek teman-teman. Kelamaan mencari mainan. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton sampai selesai. Thank you.